Arkadaşlar kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Afrika serisinin ikinci videosuyla birlikteyiz. Bir önceki videoda motor alım süreçlerini anlattım size. Motoru aldıktan sonra 1000 kilometrelik rodajı tamamladım, bakımını yaptırdım ve koruma demiri gibi motora eklemek istediğim ana parçaları da on-off motoda ekleyerek motoru bayağı yola hazır hale getirdim. Tam artık yola çıkayım, Ankara'ya gideyim ve bir deneme sürüşü yapalım derken... Bugün Kurban Bayramı arifesinden bir önceki gün. Ben bu motorla, üzerindeki bütün eşyalarımla birlikte Ankara'ya, evime, ailemin yanına güzel bir bayram geçirmek için gidecektim. Ama ne oldu? Sıfır al, güzel bir motor al, Japon al, başına bir şey gelmesin oğlum dediler. Sıfır aldım, güzel bir motor aldım, Japon aldım ve şöyle bir problemimiz var. Bu sorunu gördükten sonra on-off motodan Mustafa abiyi aradım hemen ve bunun normal olmadığını ilk başta ondan öğrendim. Anıl böyle yola çıkma, güvenli değil, lütfen gel bir bakalım dedi. Lastiklerin hava basıncını kontrol ettik. O da bir sürdü ve bunun normal olmadığını gördü. Ben de bu sırada Yamaha Türkiye ve tanıdığım herkese mesajlar göndererek sorunun ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Fikir aldığım insanlar çantaları sök dediler, ağırlıktan olur, dengesiz olmuştur dediler. Bir sürü fikir aldım etraftan. Yani şöyle, iki tane yan çantam var. İçleri kıyafet dolu, ağır hiçbir şey yok. 10 kilo yoktur. Şu çantam var, bu da 10 kilo civarında. Bunda da kıyafet ve diğer ekstra çantalarım var. Bu da ayakkabı zaten, Side'nin botunu almıştım. 25-30 kilo arasında bir yüküm var. Şimdi bütün ağırlıkları boşalttım. Depo üstü çantayı bile söktüm. Yan çantalar, her şeyi söktüm. Şimdi bir daha deneyeceğim. Çantaları söktüm, yine yapıyor. Sonra dediler ki telefon tutucun yamuk duruyor, telefon tutucuyu sök. Onu da söktüm, yine yapıyor. Ben artık deneyebileceğim her şeyi denedikten sonra motoru alıp bir de aldığım yerdeki servise götürdüm. Servistekiler elcik korumanın plastiklerinden olabileceğini söylediler. Ya yapmayın, gözünüzü seveyim, ben de mühendisim, bundan olmayacağını ben biliyorum falan dememe rağmen ısrarcı oldukları için onları da söktük. Bir de öyle denedim, yine yapıyor. Bunların hepsini de onlara videolarla kanıtladım. ...60 ile 90 kilometre arasında bu inanılmaz yalpalamayı yapıyor. Bu yalpalamayla birlikte ben İstanbul'dan çıkıp 600 kilometre Ankara'ya kadar böyle motor süremem. Bana hiç güvenli gelmiyor. O yüzden bayram sonrasında servisler açılsın ve bu motoru götürüp eğer olacaksa düzgün hale getirteyim diye tekrar İstanbul'da bırakıyorum. Eve trenle gideceğim. Her ne kadar yaşanan bu olaya çok kızmış olsam da elimden hiçbir şey gelmediği için 15 gün sonra geri döndüm İstanbul'a. Şimdi Ersoy Moto'ya, Yamaha yetkili servisine geldik. Neden? Çünkü motorun gidonunda nereden kaynaklandığını henüz bilmediğim bir titreşim problemi var. Bunu çözeceğiz ve sonrasında Yamaha Türkiye bana dedi ki Anıl, uzun yola gidiyorsun, zorlu bir yolculuğa gidiyorsun. Biz sana birazcık eğitim verelim ve bizim motorumuzla giderken gözümüz arkada kalmasın. Sökmeyi, takmayı, işte yağını değiştirdim, hava filtresini değiştirdim. Böyle basit şeyleri bilmen lazım. Hem gezginim, hem motorcuyum, hem makine mühendisiyim diye geziyorsun. Böyle bilgisiz gezemezsin, bize yakışmaz dediler. Bugün akşama kadar yarım günümüzü bu motor üzerinde geçireceğiz. Önce bir soruna bakalım. Daha sonrasında da eğitimin detaylarıyla devam edelim arkadaşlar. Yürü konusu. Mevcut jant mı, yanak mı ama? Gördüğünüz gibi eğitimimizi ciddiye alıyoruz. Yamaha tulumumuzu giydik. Gayet güzel şekilde elimizi, üstümüzü yağa bulaştırmaktan çekinmiyoruz arkadaşlar. Gökhan abi tekerin titremesini hissetti. Bir sürdü motoru ve sanırım buldu zaten sıkıntıyı. Birazdan söyleyeceğim. Birazdan geliyor. Ben görüyorum orta çizginin sıkıntı olmadığını ama mevzu lastik mi jant mı onu anlamadım. Videoda göründüğümü bilmiyorum. Sıkıntı tekerde ama lastik mi jant mı ona bakacağız.
Bu muayenelerden sonra Gökhan abi lastikten olduğundan emin oldu, rapor tuttu ve 15 gün kadar sonra Ankara'da lastiğim değişti ve bu sorun çözüldü. Benim canım zaten çok sıkılmıştı. Artık bu konuyla ilgili sizin de canınızı daha fazla sıkmak istemiyorum. O yüzden bu konuyu geçiyoruz. Şimdi eğitim kısmına başlıyoruz. Ben 40.000 kilometre, 2-2,5 yıllık bir yolculuğa çıktığımı anlattım. Benim vermem gereken bilgi bu kadardı. Hiçbir şey bilmiyorum. Makine mühendisliği mezunuyum. Eyvallah. Teorik biliyorum abi ama işte 12-14 anahtarı getir dersen zorlanırım. Seviyem bu. Kendimi ustanın ellerine bırakıyorum. Bu fırlıyor bu sefer. Şu verdeki yamulmasın. Şöyle üzerine çıkarsın tekli, tamam mı? Bir çekiyorsun. İkisini daha alalım. Şu bas. Çek al. Çıkar komple çıkar eline takacaksın. Mümkün olur bak şu bölümü. İç kısmı. Şu kısmı. Teker ve lastik sökme, takma, yama yapma ve basit mekanik bilgilerle yarım günlük bir eğitim aldım. Gerçekten çok faydalı oldu. Bu eğitim için Gökhan abiye ve Yamaha Türkiye'ye teşekkür ediyorum. Yine Globe Scout'a yan çantalarımı veren markaya geri kalan çantalarımı da almaya geldim. Onların sattığı bir marka olan Enduristan'dan bu duffel bag'i, yani arkada kullanacağım sosis çantayı, sırtımda kullanacağım suluğu ve en önemli şeyleri koyacağım çantayı ve yine bir diğer en önemli şey çantam olan depozito çantamı da aldım. Yan çantalarımla birlikte ben buradan çıktıktan sonra birazcık gezeceğim abi. Bir bakacağım sistem nasıl, neyi nasıl kullanıyorum, nelerin geliştirilmesine ihtiyaç var. Bu yolculukta kullanacağım bütün çantalarla ilgili bana destek verdikleri için Globe Scout'a teşekkür ediyorum. İstanbul'dan ayrılmadan önce Afrika'yı bir uçtan bir uca gezip inanılmaz güzel içerikler üreten Hasan Söylemez'le ve motosikletiyle kendi başına 10 ay boyunca Afrika'yı gezmiş olan ve enerjisine hayran olduğum Asil Özbay ile birer buluşma yaptım. İkisine de buradan çok teşekkür ediyorum. Teker'in Ankara'da yapıldığını söylemiştim. Tekerim yapıldı, sorunum çözüldü ve ben bu uzun yolculuğun bir küçük denemesini yapmak için yaklaşık 10 günlük bir Türkiye turuna çıktım. Motosikletlerin hız sınırı 90 kilometre olduğu için şehirler arası yolda gayet aslında hız sınırı içinde gitmeme rağmen, yani 90'da gitmiyordum tabii ki de 110'u da geçmemiştim. Buna rağmen ceza yedim. 888 lira. Ve yolculuğa böyle devam ediyoruz. İnanılmaz. Daha yolculuğun en başında ceza yedikten sonra trafikteki araçlara biraz daha dikkatli ve alıcı gözle bakmaya başladım. Ve gördüğüm manzaralardan birkaçını sizinle paylaşmak istiyorum. Neyse, can sıkmayalım dedim. Akyaka'nın muhteşem manzarasıyla birlikte birazcık modumu yükseltmeye çalıştım. Güzelliklere odaklanayım dedim ama ne mümkün. Senin motorunu kaydedeyim. Ya Of, neyse, bu can sıkıcı konuyu da geride bırakıyorum arkadaşlar. Kalkan, Kaş, Antalya, Olimpos derken Afrika profesörü diyebileceğim, yıllarını Doğu Afrika'da geçirmiş, hayvanlar, doğa, kabileler ve Afrika konusunda tam bir ansiklopedi olan Meltem Yaşar'ın yanına geldim. Meltem abla birkaç gün boyunca beni misafir etti ve altın değerindeki bilgilerle birlikte beni donattı. Meltem ablayla yaptığımız sohbetler sonrasında 14 sayfalık not tuttum arkadaşlar. Antalya'dan yola çıktım ve Ermene'ye büyüklerimin elini öpüp vedalaşmaya gidiyorum. Alanya'dan Ermene'ye giderken Kuş Yuvası isminde bir yol var. Burası Instagram'da ya da YouTube'da böyle sıkça görebileceğiniz bir yer değil. Pek kimse bilmiyor fakat Türkiye'deki en nefes kesici yollardan ve en güzel manzaraya sahip rotalardan bir tanesidir. Motorcu arkadaşlara buradan bu tavsiyeyi vermiş olayım. Alanya'dan çıkıp Ermene'ye giderken bu yoldan geçebilirsiniz arkadaşlar.
Herkesle görüştüm, vedalaştım ve Ankara'ya doğru yola çıktım. Ankara'ya doğru giderken Konya'da Haker Çelik'ten Alparslan ve Süleyman abi motorun zayıf yerlerini elde döve döve mükemmel hale getirdiler. İkisine de çok teşekkür ediyorum. 10 günlük yolculuktan muhteşem dersler aldım. Motorda geliştirilmesi gerekenleri öğrendim ve Ankara'ya eve geri döndüm. Tankut abi, Megü abi ve Ahmet abiyle birlikte motorun son eksiklerini Ankara'da tamamladık. Motorist bu yolculukta motorumun güvenliği için bana bir tane takip cihazı hediye etti. Nerede olursam olayım motorumun konumunu, birinin motora dokunup dokunmadığını öğrenebileceğim muhteşem bir sistem taktılar motora. Bu sayede Afrika'da geceleri çok daha rahat uykular uyuyacağım. Ve sıra geldi Ankara'daki en önemli işe. Ben yıllardır yolculuklarımda yanımda bir cura taşıdım. Hem kültürümüzü yanımda götürdüm ve gezdiğim yerlerde tanıttım. Hem de yalnız gezdiğim için aslında yanımda bir yol arkadaşı taşımış oldum. Bu yolculukta da tabii ki bir cura taşımak istiyorum. Fakat cura motorda taşımak için hem biraz hassas hem de birazcık büyük bir müzik aleti. Bunun için Ozan Üstad'la birlikte Ali Usta'nın yanına geldik. Afrika'ya, bu yolculukta bana yol arkadaşlığı yapacak olan Afrika'ya götüreceğim sazı görmeye ve teslim almaya geldim. Alacağım değil mi abi? Kesinlikle. Can dostum Ozan sayesinde Ali Usta ile tanıştık. Ali Usta bana bu mükemmel sazı yaptı. Askısını da yaptı Ali Usta. Bu sayede işte Etiyopya'da, Afrika'nın farklı ülkelerinde bir kabilenin içine girdiğim zaman boynuma takıp onları oynatarak ederek bu sazı yanımda taşıyacağım. Ellerine sağlık. Arkadaşlar. Fakat bir ölçüm yapıp baktık ve motorda taşımak için halen birazcık uzun olduğuna karar verdik. Ali abiye bu sazın boyunun kısaltılması gerektiğini söyledim ve Ali abi bana aynı güzellikte boyu 30 santim daha kısa olan bir cura yaptı. Sıra geldi bu yolculukla ilgili eğitim almaya. Motoru aldığımdan beri ya bu motor çok büyük, çok ağır, 2 yıllık zor yollardan oluşan bir yolculuğa gidiyorum. Acaba hazır mıyım diye sorular kafamı karıştırıyordu. Bu kafa karışıklığını çözmek için Mesut Doğan'a başvurdum. İlk başta kapalı alan eğitimiyle başladık. Motorun dengesiyle ilgili temel prensipleri öğrendikten sonra fren, yokuş inişi, çıkış, atlama, zıplama gibi birçok konuyu Mesut Hoca ile birlikte çalıştık. Bunların hepsini Burdur'un bu efsanevi manzarasında yaptık. Bu manzaraya çıktık. Tabii ki bunun bir de inişi var. Mesut Hocam sağ olsun, Anıl Afrika sana nazik davranmayacak, ben de sana nazik davranmayacağım dedi. Ve bu yollardan aşağıya inerek ilk günkü eğitimi tamamladık. İkinci gün eğitimin sürüş kısmı değil mi hocam bugün biraz daha çok uygulama yapacağız. Dün teknikleri öğrendik. Birazcık onları pratik yaptık. Bugün gerçek doğa ve arazi şartlarında onları uygulamasını yapacağız. Dağlarda, bayırlarda gezerek Evet. Bugün biraz daha pekiştireceğiz aslında. Her yerim inanılmaz ağrıyor ama yani dün güzel şeyler yapmış olmanın mesajı gibi bu böyle No vücuda. pain, no gain. Eyvallah hocam. Başka bir şey söylemiyorum. Hadi ikinci güne başlıyoruz. Mesut Hoca dedi ki beni takip et yeter. Bana güven, motora güven, kendine güven. Eyvallah hocam.
motor o taşların hepsinin üstünden geçiyor zaten. Tamam. Yani geçmez diye düşünme. Sen sadece hızını ve momentumunu koru. Yukarıya çıkarken de gazı hiç kesme. Yani çıkıştaysa. İnişteyse durmaya da çalışma. Motor hep böyle akarak gitsin. Debriyajı çekip yani çok düşükse süratimiz debriyajı çekiyorsun. Frenle hızını kontrol ederek ama motoru hep akıcı inecek motor. Tamam Sen hocam. sadece nereye gideceğini önden izini takip edeceksin. İnanılmaz güzel bir su kaynağına geldik. Bir çoban köpeği karşıladı bizi. Dinlendik, molamızı verdik. Şu güzel manzarada. Ve şimdi aşağı inişe başlıyoruz. Görüşürüz. Kuzum hadi git sen evine. Haydi. Sınırına kadar geçirdi bizi ve bıraktı. Muhteşem bir eğitim gününün tam ortasında şu ana kadar gördüğüm en iyi antik kentlerden bir tanesi olan Sagalassos antik kentinde bir mola verdik. Dünyada halen pınarı akmakta olan 3 tane antik Yunan çeşmesi varmış arkadaşlar. Bence birincisini zaten biliyorsunuz. Dünyanın en meşhur çeşmesi de olabilir. Roma'daki Trevi Çeşmesi. Diğer ikisi nerede Anıl? Diğer ikisi Sagalassos antik kentinde arkadaşlar. Bu çeşmelere su verelim, aksın, insanlar böyle görsün diyen her kimse buradan elini, yüzünü, ağzını, düşüncesini öpüyor. Gördüğüm en güzel antik kentlerden bir tanesiydi Türkiye'de. Ve bu kadar zamandır görmediğime, bilmediğime çok da pişman oldum. Havuzundan hala su akıyor. Muhteşem bir görüntü ya. O yıllarda, o zamanlarda, bundan 1500 yıl önce nasıldı buralar? Bunu anlamak için gerçekten muhteşem bir detay olmuş o havuzdan su akması. Yani hiç tahmin etmişler midir acaba bundan 2000 yıl sonra bile yapının neredeyse yarısı hala yaptığınız günkü gibi duracak. Sapasağlam, üzerinde insanların gezebildiği şekilde duracak. Ben bile kendi ülkemde burası gibi belki 10-15 tane tarihi alan gördükten sonra hala yeni gördüğüm bir yere bu kadar etkileniyorsam, 200-300 yıllık tarihi olan bir Amerikalı gelip buraları görse kim bilir ne kadar etkilenir ya. Yani gerçekten bütün dünyanın kıskanacağı bir tarihimiz var ama maalesef böyle yıkık dökük şekilde birinin çıkıp onlara sahip çıkmasını bekler halde buradalar. Korktum lan. Dağ, taş, orman, kum, çakıl her türlü yolda Mesut Hocam bana muhteşem eğitimler verdi. Bir yıl önce Enduro İstanbul'dan aldığım eğitimin üstüne Mesut Hoca'yla ve kendi motorumla bu eğitimi almak artık sanırım Afrika'ya hazırım hissini bende oluşturdu. Buradan Mesut Doğan Hocama da çok teşekkür ediyorum bu eğitim için. Ve sıra geldi motoru yükleyip Ankara'dan, evden ayrılmaya. Ya vedaların en zoru anneyle ve yeğenle yapılan oldu. Bana motorumu yüklemem için yardım ettiler ve beni evden 2 yıllık Afrika yolculuğum için uğurladılar. Canım. Bay bay yap. Dökme dökme. Motor böyle her yerine su dökülmez bunun. Tamam. Üstüne dökme. Yola dökeyim. Bay bay dayı der misin? Bay bay canım. Bay bay. Bay bay. Güle güle. Güle güle. Güle güle de bir de. Der Güle misin? güle. Evet arkadaşlar, resmen evden ayrıldım ve bu sokakları bir daha ne zaman göreceğim belli olmayan bir tarihe doğru, bir geziye doğru yoldayız. Bu geziye çok zaman yatırdım, çok emek verdim, çok uğraştım ve umarım
Birçok açıdan, tecrübe olarak, deneyim olarak, kendimi geliştirme olarak birçok açıdan geri dönüşlerini alacağım. Hepimize iyi yolculuklar. Hepimizi 2 yıllık video dolu, içerik dolu, macera dolu bir yolculuk bekliyor arkadaşlar. Bu yolculuğun resmen ilk adımına, şu an ilk adımı sayılır. Benimle birlikte bu adımı attığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Benzin aldım, lastik basınçlarımı kontrol ettim ve bu Afrika yolculuğuna başladığımız kilometreyi isterseniz 7280 diye 7250 olsun, kolay olsun. 7250 diye kaydedebiliriz arkadaşlar. Son hazırlıkları tamamlamak ve motor gönderimini sağlamak için İstanbul'a geldim. Bu turdan sonra çantaların birazcık küçük geldiğini fark ettim ve çantaları 10'ar litre daha büyük birer çantayla değiştirdik. Globe Scout'a geldim, çantaları teslim aldım. Şimdi bu son hazırlıklardan en önemlisi tabii ki sazımı bu yolculukta koruyabilecek bir kutu yaptırmaktı. Bunun için Maltepe'de Metropol Case'e geldim. Bu yeni sazım içinde su geçirmez ve darbelere fantastik dayanıklı bir kutu yaparak sazımın güvenliğinden emin oldular. Bu saz kutusu için Metropol Case'e çok teşekkür ederim. Evet, yeni günün ilk işi olarak Touring kurumuna geldim. Touring kurumu Maslak'ta, böyle inanılmaz güzel bir yeşilliğin ortasına kurulu muhteşem bir yermiş. Touring ve Otomobilciler Kurumu mu? Öyle bir ismi var. Buraya motosiklete pasaport almak için geldik. Zaten çok da az insan var. Güllerin içinden şuraya park edelim. Çok tatlı insanlardı. Belgemi aldım. Çaylar, kahveler, sohbetler ve zaten ortamı gösterdim size, hayran kalmıştım. Orada birazcık vakit geçirmek çok iyi geldi. Bu İstanbul'un keşmekeşini düşününce size bir ikinci köprü manzarası göstermek istiyorum. Üf. Üf. Arkadaşlar şu an 21 Ekim. Hasta ve sesi kısık bir şekilde bu yolculuğun başlaması için canımı dişime taktım. Ve 29 Ekim Cumartesi günü 2 yıllık Afrika gezisini başlatmak için şu an bilet alıyorum. Şahitlik ediyor musunuz? Bravo. Bütün bu yolculukta yanımdaydınız. Ben de hepinize teşekkür ediyorum. Size de teşekkür ediyorum. Siz de yanımdaydınız. Şimdi Afrika düşünsün. Alıyoruz bileti. Abi, motoru gönderiyorum. 2 yıl sonra görürsün bir daha bu motoru. Bu motor, çantalar, her şey, ben evinde çok kaldık. Sana teşekkür ediyor kendisi. Benim evim değil, orası senin evin. Eyvallah. Eyvallah. Artık motoru yolculuğa çıkarmaya hazırız. Emre ile birlikte yükledik ve ben gidiyorum abi. Bunu koyayım. Dikkatli git, haberle beni. Akşam gelince de bir şeye gidelim, hastaneye gidelim sana. Anlaştık. Haydi görüşürüz. Arkadaşlar, ikinci videonun son kısmı artık motorun sandıklanması ve uçağa götürülmesi olacak, teslim edilmesi. Bir sonraki videoda da Afrika'da motoru teslim alarak Afrika'ya gerçek anlamda başlayacağız. Bu sandıklama ve uçağı hazır hale getirme işlemi için Yamaha'ya geldim. Yamaha Türkiye bana dedi ki, Anıl motorunu getir. Bu motorun ülkeye geldiği sandığı biz sana verelim. Güzelce saralım burada, emin olalım. Olması gerektiği gibi bu işlemi yapalım. Senin de gözün arkada kalmasın. Biz de senin gezinin güzelce başlayacağından emin olalım dediler. Ben de bu işlem için İstanbul'da, Ataşehir'de Yamaha Türkiye'ye geldim. Motor sandıklandıktan sonra kaldırılıp taşınacağı araca konması için forklift ayarladım. Bir de tabii ki buradan havaalanına yarın sabah taşınması için bir araç ayarladım. Sapasağlam, çok güzel bir kutu yapacağız şimdi onlarla birlikte. Ve Uganda'da sapasağlam bir şekilde açmayı hayal ederek, umarak yapacağız bu işlemi. Başımıza ne gelecek? Bu attığım ilk gerçek adım bana neler getirecek? Nasıl yollara götürecek? Nasıl insanlarla tanıştıracak? Bu 2 yıllık hem YouTube serisinde hem de Instagram üzerinden yayınladığım paylaşımlarda
hem ben yaşayacağım hem de elimden geldiğince size paylaşacağım. Ellerimin ne kadar titrediğini bilmiyorum. Görebiliyor musunuz? Gerçekten çok heyecanlıyım. Emre abi de geldi. Hazırlıklara başlıyoruz. Abi hoş geldin. Merhaba. Geciktim birazcık, kusura bakma. Hoş geldin. Fenerbahçe'nin maçı varmış abi, Kadıköy'den çıkamadım. Ah, Öyle bir sıkıntı akşam var. maç var, evet. Evet. Başarılar Fenerbahçe. Başarılarımızı dileyelim, işimize dönelim. Abi, olmuş. evet, sazımın kutusu bu. Motorun yağını boşalttık. Benzinini boşalttık. Yağını boşalttık. Şimdi aşağıya inip sandığımızı getiriyoruz. Ve motorun paketlenmesi bitti. 06 DBK yola, Uganda yolculuğuna, Afrika yolculuğuna hazır. Şimdi şu kartonu üstüne koyacağız ve bu iş bitti. Sabah oldu, motoru İstanbul Havaalanı'nın kargo bölümüne getirdik. Tartıldı. Her şeyle birlikte 257 kilo geliyor. Tahminimden yaklaşık 50 kilo daha hafif. Arkadaşlar siz olun. Böyle bir iş yapacaksanız birlikte çalışacağınız insanları düzgün seçin. Dikkatli seçin. Benim gümrük müşavirim bana bir belgeyi eksik söylemiş ve prosedürü de tam anlatmadığı için ben işimi bitirdim, motoru verdim, havaalanından ayrıldım, otobüse bindim, Kadıköy'e gidiyorum, beni aradı. Dedi ki geri gel. Neden geri geliyorum? Daha dedi burada işiniz bitmedi. Ya 45 gündür çalışıyorum seninle abicim. Nasıl bana bugünün nasıl olacağını, neler yapılacağını anlatmazsın? Nasıl irtibat kurmazsın? Ya şu belgenin eksik olduğunu ve bu belgeyi getirmem gerektiğini bana nasıl söylemezsin? Bu motoru gönderim işlemi çok stresli bir süreçti. Yaklaşık 3 aydır uğraştığım bir süreçti. Umarım şu an abiyle birlikte havaalanına gideceğiz ve bu iş bitecek. Abicim teşekkür ediyoruz. Yarın da ben gideceğim. Uganda'dan da motoru sıkıntısız şekilde alırsam eğer hayatımın hiçbir evresinde bir daha böyle bir şey yapmak istemiyorum kendi inisiyatifimle. Hepinize de buradan tavsiyem olsun. Yapmayın arkadaşlar. Sürerek gidecekseniz gidin. Bir havayolu sponsor oluyorsa gidin ama kendi başınıza yapmayın. Kardeşim, öpüyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar, güvenlikten geçtim, çantalarımı sarmıştım, gördünüz zaten. Verdim. Hiçbir sorun yok. Instagram'da duyurdum zaten, burada da duyurayım. Bunu merak edenler olabilir aranızda. Ya Anıl, böyle bir kaskla uçağa biniliyor mu? Evet, biniliyor arkadaşlar. Güvenlikten geçtim. Şu an uçağın kapısının önündeyim. Ve eğer motosikletle bir yolculuk yapacaksanız kaskınızla uçağa binebiliyorsunuz. Ya o kadar çok koşturdum, o kadar çok uğraştım ki bu gezinin başlaması için.
Böyle bir oturup rota planlayacak, hayal kuracak ve heyecanlanacak hiç vaktim olmadı neredeyse. Ya hem yaklaşık 7-8 gündür hastayım. Kendimi iyileştirecek ve hastaneye gidecek vaktim de olmadı. Umarım Uganda'da rotamı çizeceğim. Afrika gezisinin heyecanını yaşayacağım. Kendimi iyileştireceğim. Umarım Afrika ve Uganda bana çok iyi gelecek. Bu uçak tam bir dolmuş mantığıyla çalışıyor. İlk başta Ruanda'nın başkentine gidecek. İnecekler, yeni binecek ve Uganda'ya devam edeceğiz. Biz uçaktan inmeyeceğiz. Böyle bir ortaklık yapmışlar Ruanda Hava Yolu'yla birlikte. Bu sayede aslında ilk ülkem teknik olarak Uganda değil, Ruanda olmuş olacak. Ben de hayatımda ilk defa böyle bir yolculuk yapıyorum. Türk Hava Yolları'yla gittiğim için zaten eminim çok keyifli ve konforlu bir yolculuk yapacağız. Ve Uganda'ya indiğimde Gökhan Yıldırım beni karşılayacak. Gecenin 3.30'unda abi gelme uyu dedim. Ya dedi ki hayatımda Afrika'da kaç kez birini karşılamaya gidebilirim. Gökhan gelecek, beni karşılayacak ve kalacağımız yere gidip artık birazcık uyuyup dinlenip Uganda ve Afrika macerasına başlayacağız. Uçaktan iniyorum. Ve 2 yıl boyunca soluyacağım havayı solumaya, 2 yıl boyunca basacağım topraklara basmaya şu an itibariyle başladım. Evet, gerçekten artık heyecanlandığımı söyleyebilirim. Resmen hayatımda ilk kez Afrika kıtasındayım. Afrika kıtasına ayak bastım ve pasaport kontrolü için ülkeye giriş yaptım. Arkada aşı testlerinden geçtik. Sarılma aşısı olmak kesinlikle zorundasınız buralara gelmeden önce. Covid de soruyorlar. PCR testi istemediler. Ve Afrika'nın yavaşlığından herkes bahsetmişti. İlk yavaşlık adımı vize kısmında başladı. Burada yaklaşık 15 dakikadır falan bekliyoruz. Neredeyse hiç ilerleme olmadı. Gökhan da beni dışarıda bekliyor. Ona kavuşmayı, sarılmayı bir an önce... Gökhan da beni dışarı... Hala çok hastayım. Gökhan da beni dışarıda bekliyor. Bir an önce çıkıp ona sarılmak, kavuşmak istiyorum. Sorunsuz şekilde çantalarımı da aldım, yüklendim ve Gökhan'ın yanına gidiyorum. Ben tam İstanbul'da uçağa binerken Faruk geldi yanıma. Türk Hava Yolları'nda çalışıyormuş ve dedi ki Anıl her şey yolunda mı? Valizlerini bir kontrol edelim, kontrol ettirelim. Bir sıkıntıdan dolayı uçağa kabul edilmemiş olabilir. Bunlara bir bakalım dedi. Baktı ve en sona koydu ki ilk insin. Onun sayesinde valizlerimi de hiçbir sıkıntı olmadan aldım ve ülkeye girdim. Hello, good morning. How are you? I'm fine, how are you? Evet, çıktık ve kardeşim isim yazmadan karşılamayı kabul etmiyoruz yalnız. Hoş geldin. Abi, hoş bulduk. Hastaymışsın ya. Evet. Ben de hastayım ya. Beraber birbirine bakarız. Eyvallah. Bunlar ne abi? Daha neler gelecek, daha dur. Sen motoru taşıyacaksın değil mi de bunların hepsini? Tabii. Senin Gökhan'la sabahın 5.30'unda buluştuk, otele gittik ve uyuduk. Bu video ile birlikte nihayet kötü ve zorlu günler geride kaldı. Sırada çok daha zorlu günler var. Tekrardan videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.